Ini dia alat berat yang paling enak kerjanya. Cuma maju mundur bayaran. Woi, biduan tempel ini nah. Kerjaan paling enak, Vibro. Maju mundur cantik ya kan. Habis itu bayaran, mantap. Operatornya ini dari Sekayu, Mamang kita. Proyek pengerjaan irigasi di Tugu Mulyo guys. Ya, mau jalan-jalan dulu dia. Oke, terima kasih. Ini dia. Satu lagi kawannya. Maju mundur bayaran. Oke, terima kasih.